Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral dans cette émission Zigzag, une émission culturelle. Cette semaine dans Zigzag, on part à Saint-Benoît, à l'EHPAD Les Moutardiers Saint-Benoît. Comme tous les ans, eh ben, il y a la semaine bleue. Oui, c'est pour ça que mi néna in shemiz an blé la. Peut-être, non, non, ouais, té pa fé ésprè, quoi. Oui, avec la semaine bleue, nou néna à l'EHPAD Les Moutardiers Saint-Benoît ce qu'on peut appeler l'élection de Miss Les Moutardiers, l'élection de Mister Les Moutardiers. S'il vous plaît, on demande à nos jurys de bien vouloir rejoindre le podium. Merci. Le premier dauphin, Monsieur Antayon. Le dauphin est monté sur le podium, mais malheureusement, la poêle à... Oui, ben, moin, mon az, hein. Lot az. Allez. Allez, là. Ah, aussi troisième âge, alors. C'est notre Miss Mamie Chouchou. Allez, on tape dans les mains, tout le monde ensemble, prochainement, s'il vous plaît. Plus fort. Allez, allez. Allez, on applaudit tous les candidats, s'il vous plaît. Et voilà, habillé de bleu, très joli d'ailleurs. Ah, au candidat. C'est cette belle manche nuptiale. C'est bon. C'est pour le mariage. Voilà, on fait un tour aussi du chapiteau. On n'entend rien, s'il vous plaît. Allez, allez. Merci. Plus fort. L'année passée, c'était lui, Monsieur Lebeau, l'heureux gagnant. Alors, cette année, il fait partie encore des candidats. Voilà, bravo pour notre Mister Papi. Bien kontan, bien abiyé, zoli, zoli shemiz. Ou na le van ? Ben, erèzman, erèzman, erèzman ke li na le van. De l'année prochaine, Madame Laure Biagini. Bravo. Eh oui, c'est Madame Patou Zizi. Eh, le Mister Papi, li oi banna lé pa anlèr, li rès pi anlèr osi. Sa, li oi bann madam la, li sava, li koné. Alors, le jury, il a déjà été élu l'année passée. On laisse ça. Comprend ? On applaudit très fort, s'il vous plaît, à madame. Elle a compris que chacun, il doit gagner un petit coup. Voilà, fo na kèlkin, sa va, mi koné pa, c'est des jurys décidés. Il faut parmi les trois, après parmi les deux, faut trouver la gagnante, hein. Allez, madame Batou, mes chers amis, applaudissements une première fois. Après les cris, les applaudissements, mi kroi ke sé madame Batou ke la gagné. Voilà, eh bien, madame Batou, c'est la reine du Moutardier pendant un an, jusqu'à l'année prochaine, pour la semaine bleue de 2019. Elle mérite un BOP. Eh, la di, oui, anbras su le koté, mé pa dan le bèk, eh ben. Eh, ou la vi sa, ou le bèk ? Su le koté, té... Sa, hein ? Elle pleure, pleure pas, madame Batou, pleure pas. Pleure pas, pleure pas.